Nu. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Vi bringar så fint på dig. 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 Samma year. Säg Merry Christmas. Merry Christmas. Titta hit. Merry Christmas. Bye bye. Bye bye. Vem är det till då? Ska ni inte säga det? Merry Christmas. Bye bye.